Dzień dobry, drogie dzieci. Wędrowny szewczyk pięknie wam się kłania. Czy ma ktoś może budki do łatania? Nowe budki szyję, a stare zeluję. Każdy zdarty trzewik pięknie zreperuje. Wszyscy budki macie? Widzę, że mnie tu nie trzeba. Więc też w dalszą ruszam drogę, w grodzie kraka szukać chleba. Do książęcych bram zapukam, ofiaruję swe usługi, bom jest szewczyk na szewczyki, nie znajdzie się taki drugi. Nowe budki szyję, a stare zeluję, każdy zdarty trzewik pięknie sreperuje. Córuś moja ukochana, czemu zawe oczka twoje? Służba czeka na skinienie. W skrzyniach leżą piękne stroje. Tęczą iskrzą się klejnoty. Pod twym oknem śpiewa lutnia. Dworki wdzięczne pląsy wiodą. Lecz ty zawsze jesteś smutna. Ach, ojczulku, cóż mi szatki, cóż mi słodkie granie lutni, gdy pod wzgórzem w jamie czyha smok krwiożerczy i okrutny. Nie martw się ty, moja córo, już mój goniec pobiegł chyży do zabicia smoka. Wzywa najmężniejszych mych rycerzy. Wierzę, dzielni to wojowie, lecz nadziei nikły płomień. Możny książę, cud księżniczko, jestem szewcem, zwą mnie Skuba. Zwędrowałem kawał świata, wam się skłonić. Wierny sługa. Bywaj, bywaj mi szewczyku. Znajdziesz pracę na mym dworze. Jeśli dobrze znasz rzemiosło, wiele grosza zebrać możesz. Umiem uszyć budki nowe, safianowe, atłasowe, wyszywane, haftowane, srebrnym gwoździem nawijane. Umiem łatać, celować, budki reperować. Umiem łatać, celować, budki reperować. To mi szewczyk, to mi zuch. Dla mej córki budki zrób. Safianowe, atłasowe, wyszywane, haftowane, srebrem, złotem nabijane. Mam trzewiczków różnych wiele. Co innego mnie ciekawi? Czy widziałeś obce ziemie i czy umiesz baśnie prawić? Wędrowałem ci ja wszędy. Znam dalekie obce kraje, piękne pieśni i legendy, dziwną mowę, obyczaje. Ach, powiedz, Skuba, proszę, gdzie bywałeś?
Co widziałeś? Bardzo bym posłuchać rada tych ciekawych opowiadań. Na wyspach Bergamotach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samokrajka, znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie i tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema i tylko wysp tych nie ma. Pozdrowienia od rycerza, książę Kraku. Możny panie, słyszę smoka, zabić trzeba, więc przybywam na wezwanie. Witaj, witaj mężny woju, bo i dla ciebie to zabawa. Ale daję ci przestrogę, że ze smokiem trudna sprawa. Miecz mój ostry, rumak dziarski, z męstwa w całym świecie słynę. Zanim słońce zejdzie z nieba, z mojej ręki potwór zginie. Idź więc, zabij bestię srogą, a w nagrodę męstwa dam ci córkę me za żonę, dam połowę mego księstwa. Życz mi szczęścia, piękna pani, bo wyruszam w srogi bój. Jeśli zginę, pod twym oknem trzykroć zarży rumak mój. Choć pół świata zwędrowałem, nic o smoku nie słyszałem. Pod wawelskim wzgórzem, w jamisku głębokim, gnieździ się gad straszny, który zwie się smokiem. Wielki jest jak kłoda, z paszczy ogniem zionie. Tucznych 100 baranów musi pożreć co dzień. Rety, rety, cóż to słyszę? Ze zdumienia ledwo dyszę. Wielkie szkody czyni i ludzi napada. Gród nasz w trwodze żyje od dziada pradziada. A gdy się gad gniewa, muszą mu grodzianie na pożarcie oddać najpiękniejszą z panien. Rety! Tu i ludzi jada ta straszna szkarada! Potwór ten już od lat wielu gród nasz bez ustanku trapi. Lecz choć śmiałków było tylu, nikt go zabić nie potrafił. Pozwól, książę, mnie spróbować. Choć oręż mój to szydło, lecz nie od parady głowa. Może zgładzę to straszydło. Jakże srogą bestię zwalczysz? Nie masz miecza? Ani tarczy? O, księżniczko, bywaj zdrowa! Nie straszny mi potwór smoczy, bo gdy wspomnę twoje oczy, pewnie zabić go podołam! Jaki skuba urodziwy! Jaka dzielność bije z oka! Och, serduszko coś mi szepce, że on zgładzi tego smoka.
Mądrej głowie dość dwie słowie. Gdy się smoka miecz nie ima, to podstępu użyć trzeba. I już mam pomysł. Na kształt owcy zszyję ja baranią skórę. Kukłę wypcham siarką, smołą i pod smoczą złożę górę. Smok podstępu nie odgadnie. Kukłę połknie w jednej chwili i wnet sami zobaczycie, co się stanie, moi mili. Dali mi barany, chude były, skóra kości, mało jadła, jestem głodny, zaczynam się złościć. Jak zamiotę ogonem, to zamczysko zwalę, zmarszczę ogniem zione i gród cały spalę. Hej, poczwaro! Śmierdzisz tobie! Zaraz miazgę z ciebie zrobię! Hej, rycerzu! W srebrnej zbroi! Smok się ciebie nic nie boi! Mieczem, mieczem, na śmierć cię rozsiecze! Pazurem, ciągnę się mnie w skórę! Całej mocy błędne smoczy! Raz będę szponami i poszarpię kłami! Mieczem! Mieczem! Na śmierć cię rozcieczę! Azurem! Azurem! Ściągnę z ciebie skórę! Z całej mocy łeb te smoczy! Kurwa będę szkurami! Ale poszarpię kłami! Litości! Nie zabijaj! Pomocy! Ratunku! Ratunku! Nie chcę! Nie! Nie! Rycerz zginął od mych szponów. Jego rumak umknął precz. Jak on mógł być tak zuchwałym, by na smoka podnieść miecz? Biada wam, o krakowianie!
Gniew mój straszny, gniew mój srogi. Córkę księcia pożre dzisiaj. Lub zgniecie co do nogi. Oto w skórze tej baraniej jest i siarka, jest i smoła, mieszanina ta straszliwa nawet smoka zabić zdoła. W jamie pusto, lecz przed chwilą sam słyszałem wycie smocze. Gad jest blisko, skoro wróci, zaraz moją kukłę z oczy! Niech odjamy i przywiodą córkę księcia, strojną, młodą! By nie przejrzał smok podstępu, muszę skryć się za tą skałą. Wy zaś, dzieci, mówcie proszę, co się tutaj będzie działo? Coś pachnie tu baranem. Mam chęć wielką na barana. Oj, brzuch mój pusty. Jestem głodny. Nic nie jadłem dziś od rana. Baran tłusty. Paszczy smoka. Zniknie cały w mgnieniu oka. Dzieci! Co gad robi teraz? Czy barana już pożera? Już połknąłem co do strzępka. Lecz na więcej bierze chętka. Co smok mówi? Co smok czyni? Czy już wszedł do swej jaskini? Dziwne było to jedzenie. Straszne pali mnie pragnienie. Smok pragnienie wielkie czuje. Znak, że siorka już skutkuje. Pragnienie dręczy stale. W bradle pieczy, w brzuchu pali. Czuję, że w chwileczkę małą zdołam wypić Wisłę całą. Niech się boi, niechaj chłopce, niech wypije jak najwięcej. Nie. Pije! Nie przestaje! Smok się coraz grubszy staje! Już teraz jest jak bania! Ciężko się na nogach słania!
Pewnie śmiałość ich przywiodła do zguby. Trzykroć zarżał pod oknem koń wrony. Zginął rycerz, a rumak skrwawiony. Biedny rycerz, on tak wierzył w zwycięstwo. Nie dla smoka miecze ostre, ni męstwo. Biada tobie, dziewczę moje! Biada mojej siwej głowie! Dzisiaj ciebie, córko, muszę na pożarcie dać smokowi! Och, jak straszna moja dola! Zginę! Taka smoka wola! Boleść serce me rozrywa! Córko moja nieszczęśliwa! Niech sposobią perły, kwiaty! Niech mi dadzą strojne szaty! Cóż to? Skąd ten huk straszliwy? Ach, to potwór niecierpliwy, domy burzy, drzewa łamie. Żegnaj, ojcze. O, czas już na mnie. Otrzyj łzy, księżniczko miła. Już nie będziesz się smuciła. Skubo miły, Skubo drogi, więc oszczędził cię smok srogi? Już nie srogi on, nie groźny. O, księżniczko modro oka, wieść radosną ci przynoszę. Oto właśnie zabił smoka. Ach, cóż słyszę? Smok zabity? Toż to prawie nie do wiary. Córka i gród ocalony? Szczęście moje jest bez miary. Skubo, jak to uczyniłeś? W jaki sposób go zgładziłeś? A, siarka, smoła to zdziałały, czego miecze ani strzały nie potrafią. Lecz cóż znaczył huk tak wielki, że się wstrząsnął gród wawelski? Smok otruty w Wiśle poił się do puty, aż rozdęta pękła skóra. Oto koniec był jaszczura! Dzielny Skubo, mądrość twoja to najlepsza w świecie zbroja. Nowe butki szyje, a stare celuje, choć nie jest rycerzem, ze smokiem bojuje. Czyn twój godny jest nagrody. Będziesz księciem, zuchu młody. Pójdź tu, córko. Widzę przecie, Skuba pierwszy ci na świecie. Więc gotuj się wnet do ślubu. Będziesz rządzić wraz ze Skubą.
dzieci, cieszcie się wraz z nami. Koniec baśni, więc żegnamy.